Tabi, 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 lettu sahabae, sahabae nappa lettu ri padanna sahaba, nappa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa rentetan itu napala maneng pangulutta Al-Hafiz As-Suyuti. Nappai seddi haddese, bennengngi melo leiyoki siaga lampa'na, musti dua lampa pa napajaji. Tabi, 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 lettu sahabae, sahabae nappa lettu ri padanna sahaba, nappa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa rentetan itu napala maneng pangulutta Al-Hafiz As-Suyuti. Nappai seddi haddese, bennengngi melo leiyoki siaga lampa'na, musti dua lampa pa napajaji. Seddi haddese ro. Jadi bayangkan hebatnya pangulutta Imam As-Suyuti. Dan Imam As-Suyuti ini menulis dalam kitabnya Al-Hawi lil Fatawa, menceritakan makkeda, niga tau kaminang pammulang peringatiwi pelaksanaanna mauli'e pada-padanna makkokkoe, narampe As-Suyuti ritella Al-Muzaffar. Iwe Al-Muzaffar seorang raja yang sangat cinta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naekia wettuero samanna masyaraka'e mappammulani nallupai nabinna, sibu'i murusu'i bisnisna, sibu'i murusu'i bembe'na, tedonna, ontana, waramparanna, gangkanna samanna nallupaini massalawa lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian apa yang dilakukan oleh Al-Muzaffar? Al-Muzaffar melakukan peringatan Maulid secara besar-besaran. Gunana aga? Sarekkuammengngi napaddeppungengngi tauwe maddampe-rampe lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, massalawa nennia mappassalama lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bu, siaga sokko tatiwi lao maulid? Hah? Degaga? Berarti dia juga tahu aku matu. Siaga manu tagere nappaki mamaulu? Hah? Degaga? Makkutana ka siaga tosi pale tello. Engka maneng mua tapacce tello lao mamaulu. Pangulutta Al-Muzaffar riolo, wettunna peringati mauli'e, siaga napassadia? Cedde bawang. 5000 bawang bembe nagere. 5000 bembe nagere. 100 kajunna sapi. Siaga nero? 10.000 manu. 10.000 manu. 100.000 tarigu napancaji roti. Nainappa mappassadia hidangan kurang lebih 30.000 untuk diberikan makan kepada seluruh orang yang hadir. Purani ko mappanre idi 30.000 tau. Berarti seddi ro sengkeng panre di, seddi wajo panre. Nulle seddi sabbang pare, apa siaga ro di siaga tau sabbang pare. Engka ga 30.000, nulle ga 30.000. Iyewe Al-Muzaffar nattungka-tungkai laksanakangngi peringatanna mauli'e, sarekkuammengngi engka tau nrewe maneng paimeng lo mappoji pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba nategakengngi makkeda, "Man ahabbani aktsara min dzikri," nigi-nigi pojika pasti tu megai maddampe-rampe lo ri iya. Makanya idi, narekko taseng aleta mappoji lao ri Nabitta, maka sering-seringlah menyebut Nabi dengan bersalawat, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Iyatu salawa'e sunnai ibaca ri saliwenna sempajangnge. Naiyakia ri lalenna sempajangnge wajib salawa'e. Begitu pentingnya salawat itu, siddonrang itu syahadae musti ibaca ri lalenna sempajangnge nennia salawat. Pada-pada posisinna kalimat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Wettunna mammiraja Nabitta, naita maneng sininna langka'na langi'e, akkongka najokkai Nabitta, musti naita malaika-malaika engka sesenna Muhammad toloki, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Narekko engka la ilaha illallah, musti maccinroli asenna Muhammad, Muhammadur Rasulullah. Itulah istimewanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam salat, Bu, musti massalawaki. Engka pura tanaika. Makkeda, "Ustaz, maga na engka imang tarawe, de napada ko di Masjid Agung sengka mattarawe?" Makkeda, "Magi?" "Iya, idi naseng narekko mappattaraweki, mattahiyakki, makessing ladde lappa-lappana, pas selesai ibaca idi tahiyatta, nappaki mabbere selleng." Engka to naseng masigi yonroi mattarawe, depa kasi nalettu bacata, mabbere sellenni. Jadi ubali makkeda, essa moto sempajanna namo de narattei bacata, idi essa moto sempajatta selama massalawat mulo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba tongeng-tongenna iyatu tahiyyae, narekko ibaca luttu fil alamina innaka hamidum majid, sukku yasenna nasaba ibaca salawat Ibrahimiyah. Tapi narekko gangkami salawat Nabi Muhammad ibaca, essani sempajangnge. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah dan seterusnya. Kemudian setelahnya itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Narekko purani baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mabbere sellenni, essani sempajangnge. Biasa mo tangkalinga, Bu. Ko mattahiyaki, gangka tega tabaca nappa tabbere selleng. Tentu capana. Iya. De'sa upagguru-guru salaki wenniwi. Makkeda wedding, moro pale namo de lettu cappa'na selesai. De'sa upagguru-guru kuttuki. Ubicarani hukumna, pakkutanana denre tau ero. Makkeda ko engka massempajang makatti ladde mappakkuro. Semoga jawabannya sah. Selama nabacamui Allahumma salli ala Muhammad, yarega Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Persoalan nabaca untuk keluarga Nabitta wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim dan seterusnya itu adalah hanya sunnah. Gangkami rokong wajib baca, iyanaritu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi aja taprotes imatta narekko mappassempajang, apalagi tarawih, magatti-gattiki melo madde, melo lesu, taroni gangkana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang penting 20 mo tarawih ta. Tapi engka to tu tau iya tona maponco, iya tona elo marippu, aruwana. Akko di ero aruwa ibagi dua sibilang. Eppa'na. Magatti-gattiki lesu, ko melo mattarawe baja, ko melo sibaja mappuasa. Guttu pa tau. Iyaro Nabitta riolo mattarawe. Minung tellung wenni mabberejama ki masigi'e. Wettunna naita maddeppungeng maneng sahabat melo maneng mattarawe, maccoe mattarawe ko Nabitta, napaja Nabitta no masigi'e. Makkeda magi napaja Nabitta no masigi'e mabberejama. Khiftu an tufrada alaikum. Mitauka yakki mancaji te kewajiban sempajang tarawih. Napaja Nabitta lo mabberejama. Naita Nabitta monri massempajang ko kamarana, naissessa makkeda engka maneng maddeppungeng sahabatna mo saliweng ko masigi'e. Naita Nabitta de namessu pole bolana, pa itu pallawangenna bolana Nabitta utara ko Madinah, bawa pallawangengngi tembok bawa. Iya tona kamarana Nabitta, pas messu Nabitta masigi tona. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu narekko engka hadis ramai maka Nabitta, engka sempajang sunnah ki masigi cocok iya tu. Nasaba memang Nabitta sianre metto masigi sibawa bolana. Purapi napasennengngereng sempajang qabliyana, Maksudna Nabitta, muccollo'na Nabitta ko babanna, nakamatoni Bilal. Pura si massempajang parellu Nabitta, tama si kamarana. Makanya ada hadis muncul mengatakan, Afdalus shalah ba'dal maktubah, iya sempajang kaminang makessingnge pasilennereng imunrinna sempajang parellue, iyanaritu sempajang sunnae ri bolae. Tapi idi, Pak, kira-kira narekko 1 kilo bolata pole masigi takkoe, masigitta, makkedaki ko boleh massempajang sunna. Kira-kira tolli mo massempajang sunna ko lettuki bolata? Hah? Bu? Apalagi, Bu, engka toni bape maseko melo manre, pamelo lo galungnge. Kira-kira tolli mo massempajang ko lettuki bolata? Engka toni bape maseko? De'ga sabbara'na. Tapolo manre silolona. Pura si manre ku mejangnge, aku sundung lagi melo manre. Pekko cara massempajang sunna? Rasulullah betul, semua salat sunatnya itu dilaksanakan dalam rumah, nasaba sianre bolana sibawa masigie. Iya tosi di siladdeki dille, makanya masuk. Nasaba mabela bolata pole masigie. Gangka Imam An-Nawawi dalam kitabnya Al-Majmu' narampe, termasuk syarah dalam kitab Al-Futuhat Ar-Rabbaniyah yang dikarang oleh Imam Nawawi. Kemudian disyarah oleh seorang ulama, Al-Azkar An-Nawawiyah disyarah menjadi judulnya Al-Futuhat Ar-Rabbaniyah. Narampe Nabi Lut koro makkeda, "Isunnakengngi idi atanna Muhammad, narekko puraki massempajang parellu, natobero massempajang sunna, lesse-lesseki cedde pole ri sempajang onrotta massempajang parellu." Insya Allah tu ilolongenni tu pada-pada sempajanna Nabitta ki bolana. Di dalam rapanna sujud tapake, Bu. Massempajang loro. Loki massempajang sunna. Lesse-lesseki cedde, mundur-mundurki ga cedde pole sujadatta atau yoloki cedde. Supaya mage talolongengngi sunna'na Nabitta e, iyanaritu nasunnakengngi Nabitta sarekkuammengngi mega mancaji sabbi ri simunrinna Puang Allah Ta'ala makkeda iyanu puraka nureng massempajang. Apalagi iya, andai kata saya melakukan itu, makkeda, ko kabbolaku ilo massempajang sunna, nappa kalau masih agu mappasempajang, dena uratte. Akko ka Jalan Dahlia, munrinna kantor Samsat monro. Masjid Agung ku Jalan Masjid Raya, engka lebbi 1 kilo. Akko massempajang sunna ka yolo, yolona subuh alarapang nappa ka jokka, mammata kunnu ni imangnge nappa ka lettu, kunnu ni makmungnge nappa ka lettu, naiya imang. Makanya ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sangat kondisional. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, de tu naya manenna haddese'na Nabitta musti ibettuangi secara tumpu bulu. Musti ditete kondisi. Engka haddese'na Nabitta umpamana riolo, makkeda, begitu kewajiban seorang istri kepada suaminya itu, tegi-tegi monro jokka lakkainna, narekko makkinnyarang sibawa lakkainna, natappa ko tengnga laleng napolle cinna lakkainna, makkeda Nabitta, walau ala rahilatihi. Begitu pentingnya wajib taat seorang istri, nama akko diasenna tonang-tonangenna. Narekko pole cinnana lakkainna musti nalayani. Jadi, ki makkinnyarang, Ibu, sibawaki sigandeng makkinnyarang. Natappa napole cinna bapak e, musti talayani. Iya senna nyarangnge. Akko pale makkedaki de gaga nyarang makkokkoewe, makkedaki motoro tapake, akko ki asenna motoro e, motoro e, lari motoro e. Kira-kira aga na kajajiang. Tapi hadis ini tidak boleh bettuangi sesuai dengan konteks pada masa Nabi. Uppanna ipahangi iwe haddesewe, pada pada pahangi wettunna Nabitta, nappata minggu fitnah. Maka akan terjadi fitnah besar-besaran. Makkeda matu imam. Menengka ko tengnga laleng, padahal appunna-punnana memang mua, benena mua, lakkenna mua. Banyak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak bisa dipahami saat itu sesuai dengan konteks. Konteksnya sesuai dengan saat itu diberlakukan, tapi nanti tiwi ini makkokkoewe mesti dilihat keadaan kita sekarang ini. Pada-padana naonna ko massempajangngi sempajang sunnae ri bolae. Pak, mega mua sempajang sunna di pigau laingnge, engka sempajang tahajud, engka sempajang duha, sempajang hajat, dan lain sebagainya, sempajang witiri, bisa semua dilakukan di rumah. Tapi untuk salat Nabi yang berupa salat qabliyah dan ba'diyah itu memang Nabi juga laksanakan di rumahnya. Cuma kita tidak bisa ikuti itu, nasaba banyak faktor yang bisa menghalangi kita tidak melaksanakannya. Wedding jaji, meloki nrewe ri bolata, tengnga laleng tappa pole angingnge messu, pu, engka oni arega dega kamoni, lettuki bale makkareki, makuttu-kuttu nasedding majjenne paimeng, de sina jaji sempajang sunnae. Makanya, akka jokka ni sempajang-sempajang ko masigi pasti dennereng manenni. Bahkan ia sendiri, akko buka masigi ewe, maderri na pura ko massempajang sunna issa, massempajang witiri tona. Makanya magi, kadang-kadang terlambat ki pasedding, alabokekki sempajang witiri. Makkeda Nabitta, "Laisa minna man lam yutir." Tennia naseng atakku naseng Muhammad, narekko de nawittiri. Makanya sahabat itu begitu mementingkannya salat witir, sampai-sampai Pangulutta Abu Bakar massempajang witiri memang de napalomo tinro. Itu si Pangulutta Umar, purani mattahajud nappa mawittiri. Nappa pada mangolo ko Nabitta, surona Puang Allah Ta'ala, tege cocok iyewe, ufugau'e. Iya mawittiri memang na nappaka matinro. Itu si Umar, purani massempajang tahajud nappa mawittiri, tege cocok, surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, aga alasanmu Bakar? Makkeda Pangulutta Abu Bakar, alasakku naseng mawittiri memang na, jangan sampai de usempa mawittiri matu mate. De ulle jamini aleku lettu tengnga benni. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Weh, makanya ladde tu. Cocok ladde mati ladde iko Abu Bakar, sampai-sampai kamu tidak mau sama sekali tertinggal salat witir." Iya tosi iko Umar, maga tosi napura mattahajud, makkeda, "Wah, tingkaka tosi surona Puang Allah Ta'ala, asal urattei, naratte murukku lettu kuro musti maseddika." Makkoro singkerona atikku, musti maseddika. Makkeda, "Iya, makkoro singkerona iko Umar." Akhirnya apa yang terjadi? Dua sahabat ini yang masing-masing melakukan ibadah masing-masing, napangolongi pegau'na, gau-gau'na ri olona Nabitta, semuanya didukung oleh Nabi. Cocok maneng ko, de tu gaga salah. Idi tomi tu makkukku meriselada pa mappangewangi. Iya sahabat e riolo, kadang-kadang pada lainna pigau, pura pi napigau seddi jama-jamanna pa malapor ko Nabitta. Tapi Nabi itu sangat bijak. Kebijakannya Nabi hanya tanya, "Apa alasanmu kenapa kau lakukan itu?" Makkeda, "Iya, surona Puang Allah Ta'ala, alasakku rippo, iyanaritu jangan sampai de narati murukku kasi nalabangekka fadilahnya salat witir." Cocok. Betul-betul kamu itu sangat. Umar juga ditanya, "Kenapa?" Saya sih, engka seddi sahabat tama masigie, sempajang subuh. Pura mani massempajang subuh Nabitta. De'to na selesai sempajang subuhna Nabitta, cuma sahabat e massappo kasi. Purana mabbere selleng Nabitta, mabbere selleng toni lahu sahabat e. Tappa tottongi paimeng mattakabbere, Allahu Akbar. Purana mabbere selleng sahabat ewe, iteppai ko Nabitta, "Eh, sahabatku, iyatu sempajang subuhe duanrakammi." Duanrakammi. Tennia patanrakang. Magi mutambai sempajang subuhmu? Namacce muko massempajang sibawa iya. Nakkeda lahu sahabat, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, setengah-tengenna de' utambaiwi sempajang subuhku. Naiyakkia nappakku kasi terlambat lao masigi'e, gangkanna de' usompa pasilennereng sempajang sunna yolona subuh." Kamu mani Bilal, nappaka tama. Otomatis de'na sijaga sempajang sunna wedding video. Nasaba melo toka rattei pallebbirenna takabbere pammulanna imangnge. Nakkeda tegi aseng takabbere pammulanna imangnge. Iyanaritu mattakabbere imangnge, Allahu Akbar. Selama de'pa nabbaca Fatihah imangnge, nappaki mattakabbere toi idi, berarti iratte asenna takabbere pammulanna imangnge. Narekko mabbaca Fatihah imangnge, Allahu Akbar. Kan baca Fatihah dulu, baca iftitah, Allahu Akbar kabir, terus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Narekko maffatihah imangnge, berarti de' nasenna iratte takabbere pammulanna imangnge. Ala borokki seddi pallebbireng maraja. Nah, iyaro denre sahabae, sitonga-tongenna terlambat mappakkomi ro, de'sa na terlambat makkeda. Iyaro bawang gara-gara de' naratte sempajang sunna'na subuh. Gangkanna tettong paimeng massempajang. Itani pada minta sempajang apa fitau. Makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, massempajang sunnaka." Iyaro sempajang sunnakku iyolona subuhe utiwi lao munrinna sempajang subuhe. Makkeda, "Magi mupigau'i mappakkoro?" Alasanna sahabae makkeda, "Nappakkumua kasi surona Puang Allah Ta'ala, jaji cetokka leppereng pallebbirenna rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha, duanrakang yolona sempajang pajjarengnge lebih madeceng nalino lolo lise." Makanya saya ukalle surona Puang Allah Ta'ala. Idi-idi dolo. Oleh karena itu, di sinilah ulama fikih termasuk Syafi'iyah, Syafi'i dan Syafi'iyah paham. Iyatu narekko engka tau terlambat, de' nasempa napasilennereng sempajang sunna'na yolona sempajang subuhe, iyarega sempajang assara'e, namo ilarang massempajang sunna timunrinna subuhe nennia assara'e, narekko engka alasan, wedding to ipigau. Jadi, iyatu ifahangngi selama ini makkeda de' gaga sempajang sunna imunrinna subuhe. De' gaga sempajang sunna imunrinna assara'e. Itu dalam keadaan normal. Itellai sempajang sunna de' na dipasilennereng munrinna ero dua wettu, iyanaritu sempajang sunna mutlak. Itellai sempajang sunna mutlak, iyanaritu de' gaga alasan. Selama engka alasan wedding, pada-padanna na terlambati massempajang tama masigi massempajang subuh, belum kita sempat melaksanakan salat sunnah qabliyah, maka tidak apa-apa, imunrinna meni sempajang subuh, nappa ipasilennereng. Jadi, Bu, baik sangadia atau matu, engka mengkalingi ceramahku, iye, terlambat itu. Tappa naparatte'ni, cocok itu. Aja mata kurai makan, tandana jika paddissengeng agamana. Manengka massempajang sunna imunrinna sempajang subuh e. Padahal wedding jaji tau iye tau malau paddissengenna, alena ni kasi madodong-dodong paddissengenna ri tiunna agamae. Maka inilah pentingnya kita melaksanakan peringatan Maulid dan Isra Mi'raj. Mega tu paddissengeng narampe ri gurutta peringatanna Mi'raj nennia Maulid e, iya kira-kira de tolle ratte narekko komi ri katobbai. Nasaba iyatu katobbai sangat ringkas sekali. Ibu-ibu dan bapak-bapak, bahkan adik-adik saya, anak-anak bisa belajar mulai dengan peringatan-peringatan ini. Maka kenapa Al-Muzaffar menginginkan supaya peringatan ini dilakukan? Selain untuk menghidupkan sunnah Nabi, menghidupkan zikir, menghidupkan salawat dan taslim kepada Nabi, juga saling menjalin silaturahim antar sesama manusia, antara sesama muslim. Apa pajaka je, ako tasiseng sitaung nappa tasiruntu-runtu maneng pada-pada newe sumangeng pasedding. Apa kadang-kadang to mabbali bola, desse makkeda iya pako magi tasiruntu. Ele tappa isalai bolae, tu pada lo sampai jama-jamatta, rutinitas kita. Pada aro itu pada mani bola, pada bulu mani, tolo matinro aga, de na sempat bercengkerama, bersilaturahim dengan tetangga. Makanya salah satu ajang pertemuan silaturahim adalah dengan peringatan-peringatan seperti ini. Selain untuk kajian ilmu, selain engka paddissengeng palolongeng, juga insya Allah juga banyak faedah-faedah yang lain termasuk menjalin silaturahim. Jamaah maulid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga dulu hadis orang dulu. Hah? Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tungke-tungke tami di WC we, penasaran Pangulutta Aisyah benena. Makkeda magero akko Nabitta tama WC we, na de manasedding gaga makennying-kennying. Apalagi engka mabbau tai. Seddi wettu natungke-tungke Pangulutta Aisyah, natajeng mitoni Nabitta ki babanna WC. Nakelloka rasa makkeda agaro sesa-sesa bau nataro Nabitta narekko pura tama mappalao hajja. Bu, kira-kira ko bapae pura mappalao hajja ko WC we, de'gaga penggarasinna WC we, pura jambang lalo, silalona pura jambang napatama toki, aga tarasa, Bu? Ah, masumange mo baunna. Bu, masumange. Engka di ibu e masumange mo bapae mo. Tapi balik, Pak. Kira-kira ko ibu e pura tama mappalao hajja, tapi idi si tama. Aga tapau idi, Pak? Kurasa beda pappibalinna. Apa itu pappojinna seddi bene sisala pappojinna seddi lakkai. Ini makessilada pappojinna rekko baru. Tapi ko maittani, namu de napa makkeda tapi mabbau. Mabbau bette bale ko seddi. Padahal pura majjengku kasi mabbau, biasa si mabbau bette bale. Apalagi narekko pole WC, pole tama WC, apa tama ini, makkeda, "Ah, dole tama yolo." Ternyata Aisyah natungka-tungkai tama sappa o. Narekko pura mappalao hajja Nabitta, dan beberapa kali ulang-ulang oleh Aisyah tidak pernah bahkan mawangingi WC narekko pura tama Nabitta. Makkutana Pangulutta Aisyah, "Iye surona Puang Allah Ta'ala, wakkata-katena settama sarekko engka sesa-sesana kaummu melo memmo maneng ka degaga, iye surona Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Nahnul anbiya ibtala'atil ardu." Idi sininna nabi naseng. Akko engka messu, ibtala'atil ardu ma kharaja anhum. Narekko engka messu pole watakkalewe, tappa semua ittana kitane. Itu salah satu istimewanya Rasulullah. Makanya Nabi itu tidak pernah ada bau-bau, bau-bau badan. De nakana bau ketiakna Nabitta. De napada de nakana puraki mallaleng setengah jam. Napamaccoiki munrinna bapae, pada salama. Aga tarasa. Aga namallaleng, matinroki bawa pura turu puse'na, de tosi nappaju malling-ling pappakkoe. Pada pidi gere ngetakko. Tenna massipa baunna. Rasulullah ternyata tidak seperti itu. Sedangkan setelah buang kotoran tidak ada sama sekali baunya. Bahkan dalam riwayat lain, kenapa Nabitta makkedai, iyatu idi naseng ajsaduna buniyat ala arwahil jannah. Iye idi nasengnge watakkaleta e napancaji Puang Allah Ta'ala pole ri ruh-ruh yang ada dalam surga. Jadi, iyatu watakkalena Nabitta pole suruga. Nero suruga de gaga majakko makessing maneng. Makanya memang wajar kalau Nabi itu sama sekali tidak ada baunya. Banyak sahabat yang sengaja ingin melihat kulitnya Nabi, ingin melihat badannya Nabi. Nennia sirepekeng watakkalena Nabitta, nasaba natekakeng, nakkeda, "Panna-panna furaki sirepekeng oli pada oli sibawa Nabitta, fura de nagessaki api ranaka." Dalam tanda kutip, selama dalam keimanan. Nasaba engka tau masiyessa Nabitta, tama ranaka, Abu Jahal, Musailamah Al-Kadzdzab. Engka tau ri gurutta rame makkeda, "De'mi tu nakkeda siratte Nabitta ero olina." Afa bennengngi naseng Abu Jahal, ya, Musailamah Al-Kadzdzab, dan yang lainnya itu pernah bersentuhan kulit langsung dengan Nabi, maka mereka pasti selamat. Begitu kehebatan kulit Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya hampir seluruh wanita-wanita di tanah Arab dulu yang pernah sehidup semasa dengan Nabi, semua ingin dinikahi oleh Nabi. Tujuannya hanya satu, bukan karena ingin menjadi istri, akan tetapi melo sirapokeng olina antara alena sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya magi narekko sirapokeng olina pura de nanre api ranaka. Makanya beberapa istri Nabi itu setelah diperistri oleh Nabi, termasuk Maimunah, Safiyah, dan yang lainnya, makkedai, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, sukkuru ladde na iya tau beneka. Cukup ni iya furo gessa olina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya jataku pembagian wettu untuk iya wabbereanni lao ri bene malolo-loloe Aisyah, alena Aisyah, alena Zainab. Wabbereang untuk iya aja na iya najokkai Nabitta. Saya sangat bersyukur karena sudah menyentuh kulit Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mereka mau diperistri oleh Nabi bukan karena ingin menjadi istri, akan tetapi karena ingin menyentuh kulit Nabi. Orang yang pernah bersentuhan kulit dengan Nabi haram masuk ke dalam api neraka. Ufu faro sahabat eri olo. Idi kasi de ko sigessa Nabitta. Tapi alhamdulillah, untung ada jaminan Nabi. Makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Sungguh beruntung orang yang pernah melihat saya, bahkan bersentuhan dengan saya, dan juga beriman kepada saya. Wa tuba, thumma tuba, thumma tuba. Makkeda Nabitta, ikkatellu lebbi ufu. Man lam yarani wa amana bi, de nengka nasigessa uli sibawa iya, de nengka naitaka, nakia mateppe lao ri iya. Idi maneng ni umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, assempajangko, engkaki massempajang. Makkeda Nabitta, mappuasako, engkaki mappuasa. Makkeda Nabitta, ri makkunrai tundukko patuh lao ri lakkaimmu, kita lakukan, tidak pernah bertemu dengan Nabi. Kita bisa membayangkan, andai kata kita pernah bertemu dengan Nabi, bagaimana kepatuhan kita kepada Nabi? Kennengi de dekati surutta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, luar biasa kepatuhan kita kepadanya. Akko sahabat e khusyuk massempajang wajar. Nasaba sibawai Nabitta, magguru langsungki Nabitta, narekko engka masalahna langsung makkutana Nabitta, narekko idi e massempajang ki tulu engka farengaratta ko pasa e wajar to. Makkeda magi de metto nabi tu siratte Nabitta, aja engka Nabitta sahabat e lagi engka tu siratte. Anre gurutta lagi engkalingi maccarama pada suara sadia. Apalagi mau ketemu. Maccarama anre gurutta aja engka mau langsung rapat-rapat, hanya mendengarkan dari jauh. Apalagi dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi jaminannya Nabitta makkeda, ummakku munri matu, Oleh karena itu, kita yang hadir semua dalam masjid ini adalah golongan orang-orang yang beruntung mendapatkan kemuliaan dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkana mo kasi rupa tau, na de naulle mateppe lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De namateppe lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini alhamdulillah. Siddipi nurang mengeti. Afa'na 23 Nabitta tuo, 23 taung Nabitta tuo, semenjak diangkat menjadi rasul dan nabi, banyak ribuan, ratusan ribu hadis yang keluar. Kesempatan ini sebagai pemula untuk saya dan juga permulaan maulid, saya menyebutkan lagi satu hadis dalam hadis At-Tirmidzi dan juga Abi Dawud diriwayatkan. Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkeda rawi, makkeda tawadda'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tawadda'a Nabi sallallahu alaihi wasallam marratan, marratan. Majjenne'i Nabitta wekka siseng bawang nabissai. Marratan, marratan, wekka siseng, wekka siseng bawang. Padahal selama ini, iye pigau idi napagguruang ustazta, anre gurutta, iyanaritu wekka siaga buku majjenne, wekka tellu, mappa wekka tellu. Dalam riwayat lain, tawadda'a Nabi sallallahu alaihi wasallam marrataini, marrataini. Nabitta sallallahu alaihi wasallam majjenne wekka dua, wekka dua. Dalam riwayat lain lagi, makkeda Nabitta, tawadda'a Nabi sallallahu alaihi wasallam salasan, salasan. Majjenne Nabitta wekka tellu, wekka tellu. Tegana meni pake kira-kira kuewe? Tegana cocok? Saya telusuri hadis ini, kenapa Nabi melakukan wudu satu kali? Hampir semua syara'an ulama atau panritata makkeda magi na majjenne Nabitta sisengmi. Ternyata kondisinna majjenne Nabitta siseng nabissai makurang wae. Iyaro ko tana Arab kadang-kadang dampakkan kebanyakan kurang air. Makanya Nabi banyak kali berwudu juga hanya wekka sisengmi nabissai. Tegami nabissai, iyami wajib bawang nabissai Nabitta. Desa na talimomo, desa na mata. Yang wajib itu hanya kapan nabissai rupanna. Siseng, limanna siseng, kemudian siseng nasaba ulunna, siseng tu nabissai alena. Selesai. Mancaji agguru lao ri idi hikmahnya, makkeda maga Nabitta napigau maneng, engka najjenne Nabitta siseng nabissai, engka najjenne Nabitta wekka dua nabissai, engka najjenne Nabitta wekka tellu nabissai. Hikmahnya adalah kadang-kadang dalam kondisi tertentu, apalagi meloki melo majjenne, termasuk ko masigitta narekko makurang wae, desi najalan lino wae umpamanya, na makurang-kurang wae na meloki melo majjenne essona Juma, detto tu magaga, fa aja tamakella-kella ladde melo pake maneng wae wekka tellu na tabissai tapassukku aja. Sisenna. Atau mungkin suatu saat nanti wekka dua mi tabissai, detto na magaga. Apa makkeda ko syaratna hadis makkeda, akko siseng mi tabissai, essani jennemu. Akko wekka dua mubissai berarti mulolongi sunnana Nabitta mabbekka dua. Narekko wekka tellu mubissai berarti isbaghul wudu, mupassukku'i jenne'e asenna. Makkeda haddese'e, "Wailul lil aqabi minan nar," we kasi mega ladde gaci-gaci tama ranaka. Makkeda mega gaci-gaci tama ranaka, gara-gara akko majjenne'i nasempo-sempo bawang wae. Napakkoi narekko jarang karangnge, de nagosso-gossoi gangkanna, ero makkafu-kafue termasuk ri gaci-gacinna, de nakenna wae jenne, de nassa jennenna. Makanya makkeda Nabitta, "Wailul lil aqabi minan nar," mega ladde gaci-gaci cilaka tama ranaka. Gara-gara aga? De namakessing batena majjenne. Oleh karena itu, hikmahnya ipagenne wekka dua, sarekkoammengngi narekko ibata-batai sisengngi mamata de nakenna manengngi, ipagenne wekka dua, insya Allah nakenna maneng. Akko genne wekka tellu, acilakappa tu. Naripaggenne wekka 3 ternyata engka mupa de' nakennai. Sesuai dengan ijtihad fikih namanya, narekko i'tiqadanni, itu rendah fikih, makkeda nakenna manenni iyawe, sudah menyeluruh anggota tubuh, wudu sudah kena semua, kita sudah yakin. Ternyata engka mupa pole de' naratti wae, tapi narekko purani i'tiqadan, makkeda faffikir manenna agamata, de' namagaga, essani narekko mappakko itu. Oleh karena itu, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira ini yang saya sampaikan pada mulia peringatan maulid ini. Cedde na bawang, mudah-mudahan ini cedde ini tinggal bokong.